apareció y de Tijuana. Miren, el gigante despertó desde el Cerro Colorado para el mundo, cómo no. Miren a la presa que llegó, los Malcriados Team apareció y de Tijuana. Miren, el gigante despertó desde el Cerro Colorado para el mundo, cómo no. Fin de semana, ruta si me da la gana, mi camioneta velocidad y el Six. Porque digan lo que digan, me dedico a ser feliz. Blin, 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 blin. La madera de los cerros la convierto en acerrín. Ran, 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 ran. El rugido poderoso de que los malcriados van. Bang, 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 bang. Son las balas detonadas, unas vienen, otras van, pero ninguna me da. Miren a la presa que llegó, los Malcriados Team apareció y de Tijuana. Miren, el gigante despertó desde el Cerro Colorado para el mundo, cómo no. Y de Tijuana, miren, el gigante despertó desde el Cerro Colorado para el mundo, cómo no. ¿Y de qué te asombras si operamos en las sombras? Entre matorrales y caminos muy estrechos, mi vida es peligrosa, pero fabulosa. El nivel de riesgo comparado es otra cosa. Con los ORT siempre nos jalamos, tráfico de rutas pero nunca nos rajamos. Un botecito, dos botecitos, 3, 4, 5, 6 y no encontré delito. Miren a la presa que llegó, los Malcriados Team apareció y de Tijuana. Miren, el gigante despertó desde el Cerro Colorado para el mundo, cómo no. Miren a la presa que llegó, los Malcriados Team apareció y de Tijuana. Miren, el gigante despertó desde el Cerro Colorado para el mundo, cómo no. Nada nos detiene, quemando gasolina, desgastando llanta, inhalando adrenalina. Sube a mi cerebro, invade mi sistema, XJ, ZJ, W, el dilema. Unos entubados, ya modificados, arrojando polvo y lodo para todos lados. Ten mucho cuidado, no hay nada planeado, zona de alto riesgo, peligrosa de malcriado. Miren a la presa que llegó, los Malcriados Team apareció y de Tijuana. Miren, el gigante despertó desde el Cerro Colorado para el mundo, cómo no. Miren a la presa que llegó, los Malcriados Team apareció y de Tijuana. Miren, el gigante despertó desde el Cerro Colorado para el mundo, cómo no. No puedes subir. Oye. Miren a la presa que llegó, los Malcriados apareció y de Tijuana. Desde el Cerro Colorado para el mundo, los Malcriados apareció y de Tijuana. El gigante despertó desde el Cerro Colorado para el mundo, cómo no. Fin de semana, ruta si me da la gana, mi camioneta velocidad y el Six. Porque digan lo que digan, me dedico a ser feliz. Blin, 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 blin. La madera de los cerros la convierto en acerrín. Ran, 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 ran. El rugido poderoso de que los malcriados van.